Oh, kardom Karbi Anglong. Jo, nelitum penap apor All Karbi Anglong Dima Hasao Mass Rally kepado ponji along la pini ladak stage ahem along dak Diphu Goboi Field stage ahem along nelitum sai klem pon bomlo jo. Penap meeting kedoji adim lo. Jo, la non rang pon bomlo jo. Lasi Karbi solangdo arat do-an ta penap lote nanglitum methang methang vang pensi ladak theklong lap po dei ho. Don atum. Non si kecheng lang dei, kepalang meji ke non aphi si palang meji. Kecheng cholang, non abang ke la rusit kehing ma kepun cholang. Ene decoration non si kepinchongji lang. Kardom. Don atum, rap atum. Penap nanglitum kadokave Karbi Anglong West East arat aphan me choningri iklo, nangli khei lapen ke nangli det aphan kachinghon amen pen penap labangso amei along nangchetongdun ik vek tha pusi nelitum nangchoningri patikrim lo. Athe penap ke last lo, lason amei kepidoi pining la MP election apharman ke, apotsi penap abang kadokave arat sitame auto, bike, scooty, ba Tata Mobile pen sitame nanglitum nangchethordunpo pusi nanglitum aphan nelitum ahin pen nangchoningri don atum, rap atum, nelitum klem bomlo, non akam mokha abang ke, lasi nanglitum chetong vekpo pusi, nanglitum aphan nangchoningri ateng pen nanglitum chetong lappo pusi, nangchoningri ateng pen ning thelo don atum. Kardom. Kala. Jo lagi yo. Oh. Chair na mela ni. Oh, 4400 yellow. Diphu Goboi Field along lo dei. Lasi non abang ke la-an si nangpaklang chotlo don atum. Dome thakme. Penap arni keme kethek tun thulong pen puthot ilitum dak kachetong long rap peji aphansi neli ahin pen ta Arnam along hai hirjume hanglo. Kardom.